Ayo onse na yande amange amaya asamange patarechi abisichabo chire asumu chubusungu kahawa house raja moja asipara ya kisi sotik sibakire simyasi namba 0746-668-190 kuse ototare website yetu www.kenyapamojasako.com. Njama lieta ngoro kwa Isako Mwenga CEO wa Kenya Pamoja Sako. Sako ya Wakenya Pamoja ni sako ya kushughulikira members baye na chigurupu chiria chigokora savings wonko bakira bia isoko chora Wakenya Pamoja Sako kune financial institution yao tobwate chibranchi chito ikome na inya chire within gusi ona into toro konyo mugusi soko gendereria ese ebiasara byabo ese sako na gosebwa ese sake ese wali batala join please njubwango mo join tukini esako yeito bagusi yeito esa magendo Wakenya Pamoja, you our concern. Eduka yobomo ya Uhuru Superstores Limited nero eduka cholide ili kubatuka chirangi cha Crown Paints eyure company nambe yemo eyo karose chirangi mense liga ya Kenya. Crown Paints nigo emanyira soko raisia ebintu biria bikomanya seka ngo kwanira chirangi ejo boyiko chire chichi brand ao ejo chire chingi ya kirage chirangi chiga nigo chire chibirengo ao punabono mbabwate chirangi cyo gwakwa imeye nyumba iziko ye nyumba chire chikomentera nigwa amavuta yani oil na buigo chiria chia mache inyuranga chirangi chiga nigo chire kurwase chire chiri guririke iriya gatigati wekariguri iriya bantabatinu buigo imeya Uhuru Superstores nero eduka yuka iyo bwate emixer iyo bwochoganya chirangi wikabunuraganie bwochoganire erangiriga aseduke yiga ya Uhuru Superstores na bokwege namuna ekale aho watagete nigo kwayanyora bwikirano tutarire rero eriwe nyorere abamanyi naboigo enekenga enyumba yao use asomanyete use chire chibiasara nchibwa tokorelekana okuya na ayonsi nigo araikirane ekero utumikite chirangi cha Crown Paints eduke yiga ya Uhuru Superstores yego toka se enyumba ya Uhuru Complex imeyumuchuri go musongo eyuerange neduka ya Safaricom mwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyuere angene bengi ya Credit Bank asamange bakire simgwe terase chinamba chabo 0111161500. Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Aha, kwa hiyo umeamua kuumwaga mchele kwenye kuku wengi. Mbona mimi na yako siyasemi? Mwanaume gani wewe? Kutwa kujilizaliza. Sehemu ya kulia mimi, unalia wewe. Ukirudi nyumbani, unalala tu. Haujali mwenzako nimekula, nimeshiba au nina njaa. Au niwaambie watu kama mchezaji majeruhi. Kwa mwezi unacheza mara moja tu. Niache! Dada, maneno unayamwaga hayo. Niache. Wewe umeamua kuyamwaga. Kuanzia leo, watu wote na
Wero bya umwanjo murigarari na inde hase kyonga chinsenye ase magoroba lero etalike iga ya moyo mutinyo gatana gatatu umwaka bw'irubere na 2025 ikine kyonga chinsenye senjera yo bikirano cyane ngoro kwaro ni toto nyangiri oyu togobwatana kwa nsambe menyerero nigo akorokwa Wilson Makoli na ya negatia na kwariganira ase kyonga chinsenye magoroba lero. SHA inaumiza wananchi wetu. Mheshimiwa William Ruto, huwezi ambia mwananchi ati unataka alipe SHA mwaka mzima. Omuseneta we county ya Nyamira kugendera kwa mochia omurobeli osha estima po wate mechanene to wate mechande menene, but as we speak today Nyamira eire 800 million ababwatani bali bagosegeta serikali kumirana ase county ya Nyamira kwerera ali serikali yaberege gokora into the online job market, acquire the best jobs, multitask, do 10 jobs in a month. Egati yaborokigwa kurwase bunge ya West Mugirango kwenye certificate magiga yogosoma amasomo ya computer. Abamenyi kurwa ase county ya Nyamira na bwatane kurwa se sector nigo litukulia lero basangerekana ase nsemo ya rinsune ime ya burabu ase gikaro yokwerera alia serikali yo Moscow William Ruto yakorire ase emiaka 3 abeire abisi moyego yo nigo rawa amo no mochivu ipu Moscow siribana se osoro negati ya baraibande be serikali anamono no yo umurobiri yo nigo cha magiga yo murubuli mutangane kwalega litukuligoro anamono ase county ya Kisii na nigo amanganya kubaga kwanwa kubwa muno ali serikali ya Kenya Kwanza yaberege kwanikia ase emiaka 3 ya nyaraka bagakora abisi inse yoburaibu aye omuraibu ense Moscow William Samoei Ruto munago tumaye mulikito Daniel Ontere. Magega yabamenyi kurwase county ya Kisii gosanga na baraya baiga kurwase rongo rogusi na muno bali bara serikali ase lituko lya kaberero na sabamenyi be county ya Nyamira asomwega waliganigwa asensemo ya riensune ime yebunge ya burabu mwego yega nigo ikirenwa na barai au baragwa numuske Silvano Sosoro mubunge we bunge ya Kitutu cha North muske Jafeth Nyakundi imedrepo county yo muswati Jerusha Mumanyi oliwe county ya Kisii muske Donya Doris Aburi muske Steve Mugaka egati ya bandabange nechinga kecho abarai yabo bateba bunesa babwenene bakumubwate siri muske Ruto na magendro ayo haikiranirie. Kwanza tunashukuru kwa yale ambaye ametupa yale mabarabara ambaye yalikuwa yamekwama kama hii barabara ya hapa Makara kielekea Isoge mpaka Manga inaendelea, kuna masoko ambazo zinaendelea. Tunataka kumshukuru sana kwa haya. Lakini bado sisi tunaomba mengine mengi kwa sababu hii ni jamii kubwa sana. Tuachane kile. Mboso atore serikali. Naenda wantu bamito tigamba tena. At least nyasaye otokonyire ntogoro nama etego sanonoka moko ndamero mongi noyo ntogoro gago kwana abajumbe ntugiri toko bange binto kemaene njerusho gotote mina kidonya tikakuwa yerera enomoke wati gochigaiga nachikoligereria aro no ene style rera ko yaka mafuta obosio boroboterere nabwati jerusha twa mere bullet tukateba na bantu tikatoleme goikatoka no muntu ntogo tikabantu baitu bateba kurwaso abisi amange haonchuleirie egati abo gukina kumubaro waborokia abo bali kwemeremo nabande bakiniwe birogo hasobokorerie naigo kugania nkororo kumusuguma ara sebipinde bibere William Ruto inere luge gosokia marigaki inere luge konge para inere luge konge stima inere luge konge chibe sando seri skuru nagendrese korosi tubwatira nabantu bagusi especially bali tole bogiranga gotokoro kwa bagirange sauri twagirete ngo echuye ya chete waitogeti tukanyerigere liga na maringo tonyeite titorie ekagenda iri twagirete togakora
bono ntokogira serikali naende ndobwate kazi mtaani gochakere asaba murabaito kazi mtaani is being launched very soon osora baba etie budget wakayebeka ime oyino mheshimiwa William Ruto eli yakatatu university education ono iga capitation yeliko nyemogo tebikunga ya chirense 16,000 in fact ngorwere 22,000 osoro naende mbachi ete bakaligere ligendekyo naende ko kinere agaende ko chigorake more than even the 22,000 ase karekyo boigo nigo abaraya baiga bamomocha uyo kabero mokonyi bo murai wense umuske Geoffrey Rigathi Gachagua ase chenkwana chae no kubama mincha we serikali ra robono bateba umurai abisi na wenete koegwa chinga kichinyoro chugo ikirania magendro. Wewe ulishindwa kuconvince wabunge wakupigie kura, hata wakura tana hukupata. Utakuja kuconvince nani hapa sijui wananchi milioni 50 na kuzunguka tu hivi, na unakuja kututishia ukiwa huko ngambo mbali. Si ukuja hapa Kisumu jaribu kututishia ukiwa hapa kwenda kabisa. Mnamwambia kwenda asikwende. Akwenda asikwende. Eze tatu ndio hiyo tende kutoka isikia serikali. Mtotaka kongaina. Onde tayo. Na wanyanga chaguo yo kategia watu karua serikali. Manya abegete kina gopinga impeachment yaye. Tago yani koti yetebelero nga etwa murusitie ntirembe. Irana. Yani musacho liara irane bwango sana. Diria renge serikali ya renge goteba ntobwati shares. Taibo. Bono iga na ria goteba in two cousins. Ango montori ochire Nairobi moko mwakere simtani kobogere simi okoba wate gasi dirie gasi aereri okoirana gusi okotebi umwana omito nkonyi Ngurubodregeta seni kyaga tembe kurega se kaunti Nyamira litera nenguruko Daniel Untiri na ase musangerekano yoyo wabwatani ba serikali ya Prodpest yokoreka chinseme chichie riensune nigo habara bale isko ya serikali bamuchigwa na kuboligwa gaso ase serikali libanyaka bakwanyorera na koesira wase na gwesira barwa banyane getambugereke na kelie wase na koli eira gochia gokora etaro gochia se ABC yomura gososo bomenyo bumurai bwense ase omoche o Nairobi ase amatukale bosio munagotuma muri keto Polycarp Okara bagukwa na somusangerekano yoiga ase chinseme chigacheli ensune abahara yabaiga nane nabo bakweberekerera serikali nigo bagende ko bakubenge gati abarai bande abo batali gokomo ase emirubiri ya gisiasa Nyamira no abasacha bali bako chorubo ambassador bateba nga perekea mama yako Nyamira no mujumbe wa serikali omujumbe Ruto boli ako mworoke madarau ogenda gukora ibintu binde. That is why ntageta Nyamira by state house yabanyene egekorera liguriria itori ya sarekire liguriria itori sarekete bobesa egere to restore confidence ya serikali ya Kenya batugorere bintu njena arolire igoreko igoka kamura jeli tukeria state house you ichitwes bitoya tuamba nebintebi totore Nyamira. Mimi kama mama wa Nyamira siendi tena kutafuta kiti ya women rep. Mimi nataka kwenda kuwa gavana kwa Nyamira. Kulingana na baraboni go bagende ko bagatogemera buri ya serikali ya bwatukire ku cyase cye county au asebate biringa ase chintunda chigocha nigo serikali ya bekire mero buri mekirano ucyasora gongo rwa gusina nene ya county ya Nyamira na umutinyu gocha ngwaka na tore another 60% chi contractor chionsi chira ne para atorose ri chipara chetu. As we speak gusia estima po wate mechanene to wate mechande menene, but as we speak today Nyamira eire 800 million babekera bande estima kiro mondanyo ole estima nonye bali babodara botuko to babekere libagweta baite buya mbaba siko gocho eyere buya gosere bobe lakini mogo to tebinga turwa togende muina kende nkeyo oneta yole muina nonyo yole muina nere muina atageta gosoa es William Ruto nera yole gento abeke mun na sinsema y'abananchi abekere na saye gani go batugire umurubiri yiga uyu boigo olingete kunyara ko bago ko babeka asomurubiri bwo kunyara ko bago talira umurayo munene bwense ase nyumba y'uburayi
igento kurengana mona barabu batogirie na kurira ngamba kunyaraka ba wikia ebiriro byabo buna bunyamira osyo umurayo munene bwense omugusiyo mugimota onyamira abono natubeke gente media n'abagusibonsi bitware nga kajya abantu babere batatu bagenda batinase ke tubabeke gente media bayitia totayo tere ngento mwakora iho mwakora tasubu amo twezi twakwane yogiremo abaraya baito soro aya murumoto minto payo home toire step house ekila kitu atera raiga kene ndio tuacha tutotete kora ruto face to face robo gaba no ito cherusa aba kumuto kwera to sibebi lebi wechumotwe para ya kora abantu baito aiga kijauri eba addressed ebe ku crime Efrao febe ku ya abantu baito bogima bora boro 2027 totenna William Samuel Ruto Ginko ripoti ligitasini kia wanjite kia Gatembe kurugiga sinseme chika chiali nsune ebunga ya Burabu county ya Nyamira inche gonkuru kwa Polycarp Okara na omo senata we county ya Nyamira omoske okongo mogeni nigo amubulio mugavana we county yo omoske amos nyaribo amuhona serikali ya yabane kibuna chibesa echionse chikobuga tukwa korwa ase serikali ne gocha serikali ye county ane kibuna kokora chire emiremo ekororekana kukwa nali tukulia lero ase omoyega webirero ase ward ya Ligoma imeye bunge ya kitutuma saba county Nyamira nigo senata yubo igo aira chinga kicho na komochia serikali na mono kubwatikana no murubulio sha oyuganiri abantu gwakana umwaka mugimeri banyako bakonyora obubwenia muri kityo fatigadi December na mange Omo seneta bwe county ya Nyamira omoske Erikio Kongo mugeni omuganirie omugavana bwe county ya Nyamira omoske Amos Nyaribo aene kibuna chibesa ekyo kyabwatu kwa kurwase serikali enene ngokora chire amagenderero ayo akorerekana chiwe sabona ale tete Nyamira njia nyakororekana gisi ntwasugete koru 5.2 billion ono chiwe se chirichiko bagune serikali enene chaikire 6.3 billion moko ngagere ngo biesayo ne se chyo njire na changeru koru county chinde maite koro mogwakiri na bokorosio munu kware tebe nanda ngabanga inaringa Nyamira ntole mageka ndabeka na county chinde komine moto kabai komine ibere chiwe sana chyo mheshimiwa ate bachire 371 million chama genderero koroshi jagitali ya keroka ngitabete hase amagenderero yechipara nigo boigo amuburia umugavana Nyaribo kwene kyabuna inkwaga chare chipara chirami bunenjire yamo yokomesia Nyamira kini jirina ndi chigotigaro yo minto Nyambega tete mosabe mugavana uri umwebere yegwe otwa tagete ngachibesa chiria ayimo kichira kilomita 95 iga otobekero erami kiro umwaka nalikana injenda ile report card bunge ntebenga Nyamira yakoreki ya mwamire mubonjera nabwo ukwana ari tukoria rero ase ward ya Ligoma chingaki chebirero nigo boigo amochia umoroberio bobo bwenia usha punanigo serikali yabeire gekubanina abakenya ubusibure bwokonyora obobwenia kubwatikana na chibesa icyo mundu aganeirie wakanira amanyakonyora yariogo. Hii kitu umeleta inaitwa SHA inaumiza wananchi wetu. Mheshimiwa William Ruto, uwezi ambia mwananchi ati unataka alipe SHA mwaka mzima na sisi ni watu wa kuchuna chai tunataka shilingi 800 ndio tutoe 500 tutibio ingine tununue hata unga. Sasa mimi nauliza, hakuna nchi ambayo inachagua rais ati akichukua uwatamu wa uongozi wananchi waumie. Lakini wewe tangu uchukue watu wanalia. Inaikuwaje wewe ulichukua uwatamu wa uongozi ukasema unakuja kutetea asla mwananchi mwenye hapo hapa chini, lakini huyu ndiye anaumia zaidi. Mimi nakuomba mheshimiwa, hii miaka umebakisha 2, kama unataka upate nafasi ya kuja kutembea, kubali wananchi walipe SHA kwa mwezi na wasilipe pesa ambayo ni shilingi 500. Omweri oye nigo agendereire kuburia omugusi agenderere kuba maega ya Dr. Fred Matiang'i asiganga yokuria hekerogo kyoburai bwense. Hawa wananchi vile unawaona hivi ndio maana siku hizi wakizungumza wanasema Ruto ni one kwa sababu ya sera zako.
Tunashukuru kwa kazi ile ambayo unatufanyia kama seneta wetu kule Nairobi. Kitu ya pili pia ni kushukuru sana soko wape sia mwana minto moske Dr. Fred Matiang. Toka iseneta ngambi ya mono. Hiko ripota regatembe kurase wodi ejeiga yari igoma ejego toke mie bunge ya Kitutu Masaba kaunti ya Nyamira. Fatigad Isemba. Omujumbe w'ebunge ya Borabu ime kaunti ya Nyamira Muske Patrick Osero nigo asingirire kuboria serikali kubwatuka kigali cia abanyanyimbo ejo kirakonye asogosiria obwaibi bwetugo obubwarorekana komentekana na mono asa matuko abwangoiga kokwana na baliki bamangana nigo Muske Osero atayabona obwaibi obwo nigo bwairire cia mate kwira na magega na yaniga agoja chinga kichinge ekero omusayo yomo agendete kurwanira obugima bwaye asenya gitari magega yogwa kwensara n'abantu batamenyekaneti chingaki arenge gotema gutanga etugo yaye teibwa chingaki cia botuko egento kemachiti konjanda no bwibwe chombe naende bwansire umura narura sitwezara muisonde Jumatano no ari Nyanzio Mission Hospital gaiga nyasaye namakonye tenzara ikarusiwa mbiyare lakini bone esta ulibona abantu abanzire guturwani n'ikinsara nanje nadabedia abantu bane bono nya serikali yazigiri gotorenda wegatwirende imbi agero mu muri muno yiga igwete ngombe ngo sokibure ukigoro murangu ensara lakini abo muramba rito begete kuri muinaria tubegete kitochi tubabagore kitochi kibuti kisirimbi n'ikigoti bona basoka bare uino yomo bora stwensara so ngo da serikali na ari kire muri komeni bose marakarenga tana gongira neti ega ari andabeti ngo arenge manga police tana korenta tanga basikana bare mukumye ko bare bwangu isa mangana ya magendero na tebenga number 1 ipare ya renge dia 62 kilometers 62 chirami ukuna kurua makara ya ikaisoge kumisoge ya enda chibirati ndi yaru isoge ya cha kineni ya cha Simbauti ama na kuira na naende kineni yaga na mpaka Kebuse Kahawa Memisi yaje kubwate paredi ya ndanai igiago endrete bono ikakapisa na igendrete ando mu Chinese yoyo na rorenga na maite bakore gas sababu mnando chika chita ka subcontract abantu batatu ba Chinese bande batatu bono igendrete ni speed nene sana igendu giko abantu baito ko batebinkiri na abantu baito bangire kuna jemita mitere para ebita mpara bire bono ebita byanzire koyerigwa emete abane yanzire kuna cha nuri maite munako nyona cha tari ako na cha ko ni chibabo ako na cha eraro sie para ryoka egendreri wanyoro ngumutu bwasimegete kare mutu kwa ngoni nene ri 10 ri 20 unyona kirebo bona abantu baito ko bakudirenga mitere para nyirusioro ebita bire para rusioro e parete na abasae ange emia ya mone 50 mukorwa ase bunge ya West Mugirango abokonya bakonyora megelio a computer nigoli tukuli alero babekirwa egutwa magiga ya bogokora amasomo abo mwego yuo bukobekira egutwa nigo korekana ase skuru y'abanyaruka ya Sironga na nigo orawa amono mujumbe bwe bunge yuo Muske Steve Mogaka wakili na boigo omubunge omochore bwe kiama kya ODM Muske Irene Mayaka asomwego yuo nigo abasaya abo babuligwa banyaka bagwe karakalia ili banyaka bakweroberia ase obogima boli mutwe unagotume muliki ito Fatigad Gesemba Abasae abo babere bakanyora amasomo ye computer korase bunge ya West Mugirango ni gorero babekerwa egutwa umuyega oikiranwa no mubunge o West Mugirango Muske Steven Mogaka oyo obasegeta abasae abaiga bare ange emya emo na 50 nomo batumeke obungaini obubarusirie asa masomo ajaiga eryo korya emeremo ase mitandao yekerero You now are for finding time to take advantage of this offer from Huawei that I'm sure is going to change many lives of the people I am addressing today. I want to take this opportunity to congratulate you, to thank you, and to assure you that with what you have now, you are the whole world to conquer.
please get into the online job market, acquire the best jobs, multitask, do 10 jobs in a month. I want to see billionaires, not billionaires, out of these places that you are, and that is my prayer, and I bless you, and pray God thank you. Omoyiga oyoiga nigokorekana ase skuru y'abanyaruka ya Sironga abwase abasae abo boigo basegetwa n'omwarimu omonene w'eskuru eyo Madam Jane Nyanumba igoro y'obogima. So young men, you are our future and women here. We shall never be in these positions forever. And if we fail to empower you, we will have failed the community and the society. Every home that has had an opportunity to have young people always looks forward for a bright future. And those that do not have say, they wish they had somebody to pass on the baton to. We are preparing you to pass the baton over to you. And Chingaki echecho nigo mabunge omochore korwase kiama kia ODM omoske Irene Mayaka nigo aira chingaki chiga na gukwanira obia gokogenderera kobera ase serikali yobwamo. Any opportunities that are there, we make sure that our people in Nyamira are having those opportunities. Misa kilikuwa special inasikia ati stima inakuja hapa township. Na siko hapo ku make sure that hiyo stima imefika mpaka Potoshi. Ama soko inafaa ikuje, wanasema watu wa Nyamira wako, tulisema mnangoja serikali inakuja. Kwa hivyo mgoje hiyo serikali na watu wako sana. Asa ile soko kuna kitu inaitwa a bird in hand is what two in the bush. So allow us to chase this bird that is in hand. Tushikilie kabisa isiende mahali. Hinko ripota Gatembe kurwase skuru eyeiga y'abanyaruka ya Sironga egotoke meye wodi ya Bugichora ebunge ya West Mugirange County ya Nyamira Njefa Tigade Yesemba. Chingaki echecho mwanjo muligera chingaki kanisa ya Adventista yandate kweroberia elio kutwara ebigutwa kochakira lituko lyangyo nigo abateneri be kanisa yo korwa ase conference ya Nyamira Westfield na boigeri ya Nyamira banyaka bakogokera ogosirwa kwebugutwe byo korwa ase omwana siasa asireta Dr. Walter Chanwa byonyaka bakakobobotera amagena yengoko ayo baraje ko bagotomeka chingaki bagandate nebigutwe byo ase chinsemo ao mulikito fatiga digisemba na mange. Bosio bwa masabo ahankyo ase chikambi aho ase kanisa yegi Adventista nigo kanisa eyeiga anene kurwase county ya Nyamira ase conference area ya Nyamira Westfield bari nekibakogokera maiga y'omwana siasa Walter Chanwa kubwatoka amagena yebiredi bibere kochiakera ekambi abwase bakageire kochigotwara chikambi emya eyemo na 52 na isato. Nonye nabo kurwase conference ya Nyamira abo bakageire gochigotwara chikambi emya eyemo 90 na eyemo nigo na barabwo bagochakoewa amagena chikreti ibere kurwakera ekambi chigandara chire 11 katika Nyamira conference ngimatoba chikambi 191 wanako tutaite kwiranĩria mugavana witũ tarajiwa Honorable Dr. Walter Ngundi Chanwa asokorwa magena chikreti ibere ase chikambi cheito chons nerenda sogoso yoko boko nerasira abageni erinde banyora kirirengi Ingana yeiga yokubwatoka amagena nigo yakorekana rero abwase ababwatani be kanisa ekiga bagokera na kwarigania amagena ayo tararenga amagena ari kwanda chikambi cheito kokire sana singencho wa kirani mna kwa tete ngo tere kwari na ndo wa tere bia esa tiga ko senye ase kwari sinande bira no naenda bande kera banyore ndagere na ba kuyuya onye Yesu ari koragiria abantu mna kwari ngana na uno wa tere bia iga ngabantu betu mete baragira bagenda chikambi baragira bia esa tiga ngende ko senye na ndo twabasabira mai igo tukenga mpiamono ase mere meyo
naende no gosemero witu nganya sati gande kumosisi ni asarusia naende bitobira nororo ikiagera akumokoro monene gwitania sukurwa chingaki echecho nigo batebire igo barache komosira aseganga yaye yokuria ikirogo kyobugabana bwa Nyamira tomusabira maya gotachanwa enga ekirogo gakuria kyoburai tigo mona mosiseni akenyore ikiagera abokoreri egeragenda kumokora Nyasaye ni chinguru ekera bwate mirimeyo utwamuganiria fierengia twamone chingaki chinyororo na twasenya saga ndeko mubikoro na nemono amwekiria kuria kunya mono na Nyasaye kimogendrete kuna okore kambi mumunyora samasa na inde kusabira n'intu asentu igaba abana baminto tumuye ndagereje abana ba Nyasaye barangira Ginko reporter Gatembe kurwase county eyeiga ya Nyamira Njefatigade Hizemba Monjomo ligarali litukali makaratu achiete ase ebigutwa gose chikambi nali mukatanda batinga chikambi gose chikambi sende chikorukwe ebigutwa tumaituke chiachechi gose ninche nebire gose nabanda yatiga nikolengana na omanyi bwaye omorisia mukata enoko chikambi chikorukwa ebigutwa ase kegosigo kirao natokorera ekionga chinsa inye asenjera bwikirano jeni gongoro kwa runyo toto nyangiri kuranse memenyerio ni goto gwatera na era Wilson Makoli na boye kuranse ba transmission gakoro kwa afira kareli magega ya kamera ni galengo Wilfred Matundra na twansi kwa niapa ya Gatembe TV tokaniri oboligerio bya Gatembe TV na boye go hobotkoya Superstores nero eduka asorgo ngurigarua South Nyanza yanchere amone company ya mabati Rolling Mills eyukuya bwatuka uchiase abaonia aiga ntobwate showroom asura achagwirigirie amabati anda usialia utagete showroom yeito nigo ere engale eyuerengia na boigo ekogokie riso yao chingaki ogoswasa yiga kurigiriria amabati yiga ntobwate team Tembo abo bagokora imirimo ase showroom yiga babwate chingoro chingiye chugo kwarigania na boigo cho tebererie kende gensi uraganie bagotebererie company ya mabati Rolling Mills niko babwate amabati chingenjo ao ayuare ye chikala ao na boigo ayuiga bwate chi profile net gauges ao bunabono babwate normal corrugated na boigo box corrugated asibe babwate Dumrang ayuare aye chigage emerongetato asama mabati alia ye chigage emerongibere na isaro na isato babwate tile profiles alia au oriental elegantal versatile gross na boigo na versatile mat MRM niko babwate lifestyle ayuago chana Roman Jinko na boigo web design babwate yigani kabwate chikala bunabone lia Chaco Grey Brick Red Tile Red Maroon Sky Blue na boigo na Green obutambe bwe mabwate yiga niko bokolengana amo nukuganya gwe customer mbabwate bintu bindi boigo ebyo ochikunyara kabo gutumika chinga gicho gwakeranya mabwate yiga ase nyumba yao tutari rero ase Ouru MRM showroom onyare kabo gukwerera amabwate yu akomenya segeka ayo uchanye warrant na boigo ayo urakoberwa ikasure asubwango eduke yiga ya Ouru Superstores yego toka se enyumba ya Ouru Complex imiyumu chuyigo busongo eyuerange neduka ya Safaricom boigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyuere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwetera sete namba chabo 0111161500 Ouru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Hazan Mega Wholesalers Asentundende Nandinigo Yirenire Buya Nandebiyamono
asentumbiye nigo egokoneria ebinto aserigori erianse kegema ase tauni ya Bosongo koni bare ebinto asensemo ya electronics and electricals chibirika chibasi chiestima chiufa TV tabletop cookers microwave dispenser blender radio chichararani blow dry socket cable bulb bulb holder heater nebinde ebinge phone accessories na charger USB cables earphones wireless ports nechisime asensemo ya household nkoni bari chisane thermos ebikombe ebirogo chibesin nebinde ebinge asensemelia cosmetics koni bari body lotion spray air food makeup kits sabuni nebinde ebinge koni bari soda nechi juice asensemo elia yadware koni bari power saw generator piano nechi amplifier mixer public address systems chinyange solar panel naboigo asensemeli ya stationery koni bari geometrical set irangi jebikoroto chikaram calculator rubber nechi toy semoyende nkoni bari tissue papers chisavet chidapa sanitary towels nechi toothpaste karutari kwiba toothbrush boigo nkoni bari fridge ajirira unyare kwigurira ebintu biga aserigoririanse Hazan Wholesalers nigo egokora free delivery usinige okoratira ebintu gurite solsal wika asure asorgongo rwonsi rwa Nyanza nige gotoka ase enyumba ya Gisembo building ange na smart lady aigasi roundabout ya Bosongo asa mange kwana na director o Hazan Wholesalers ase ogokeirigori na maburi ande amange oratu sin number 0722 237187 asegeka kemiaka 49 ebinki ya Wakenya pamoja sako